akan berlangsung sekarang ni. Okey, sekarang kita di opening remarks sebelum ni. Jadi sekarang kita akan berpindah ke Q&A. Selepas ke Q&A kita akan closing remarks untuk speaker dengan sharing by participant akan bagi sharing pendapat dorang pasal ni forum lah. Okey Bagan? Okey. Okey, ini sesi yang mungkin yang kalau saya agak nervous sikit walaupun bukan saya yang akan menjawab di depan. Tapi saya teruja untuk dengar pendapat-pendapat wakil daripada parti-parti. Okey, di sini saya akan pas dengan Cindy bagi tahu rules yang seterusnya. Boleh Bagan? Masih bersemangat lagi Bagan? Masih. Okey, mantap. Terima kasih. Kita akan bagi mic kepada moderator kita, Miss Atalia dengan Mr. Azrul. Tes. Hello, good evening and selamat petang kepada semua orang. I am Atalia from Gerakan Anak Sabah and with me is Azrul from Spain. We'll be your moderators for the Q&A segment of Bar Bincang Kita Sabah Pre-Election Youth Forum 2025. Betul ya. Tes. Okey. Kalau tadi kita sudah dengar tawaran dan juga sebab kenapa setiap wakil ni orang masuk dalam politik. Kali ini pula di sini kita akan lebih kepada macam mana parti dan juga mereka ni berdepan dengan isu-isu contohnya yang akan kami soalkan lepas ni lah. Teruskan. Okay, so here's how our Q&A will work. So we will have 2 parts to this session. Part 1 will feature 10 preset questions prepared by the organizing committee. These questions cover key themes that matter to Sabah's youth, from political culture and governance to digitalization, fiscal rights and identity. Cara kita pilih siapa yang akan jawab ialah macam tadi juga kita akan cabut undi. Kita akan keluarkan soalan tu di sini. Soalan tu sudah maklum juga kan semua. Jadi kita akan paparkan dan kami akan cabut 5 yang pertama. Macam itulah. Pihak yang contohnya kalau saya angkat Sta dapat, Sta boleh tidak untuk tidak jawab. Jadi boleh angkat yang papan tanda skip tu. Itu cara dia. Ya. Kalau tidak jawab, kami akan pas sampai ada 5 wakil yang jawablah untuk satu soalan. Dan yang tidak jawab tadi itu dia ada peluang untuk jawab yang soalan kedua dan soalan ketiga. Macam itulah. Jadi semua tidak wajib jawab, boleh skip kalau nama parti itu terkeluar pula. Dan kita insyaAllah kita akan semua berpeluang lah sebab ada 3 soalan macam gitu. Jadi kalau tidak apa-apa kita teruskan. Okay, saya tambah sedikit lagi dan kita juga ada papan tanda setuju dan tidak setuju. So for example, kalau kamu tidak berpeluang untuk jawab soalan tu tapi kamu agree dengan speaker yang menjawab tu, kamu kasih setuju. Kalau tidak setuju, tidak setujulah. Tapi tiada huraian lah, kamu macam retweet sajalah macam tu. Begitu. So kalau kamu mau jawab juga, kamu boleh jawab the next soalan tapi memang 2 minit lah allocation. Tidak, depends on you how you want to answer the questions, okay? So, just a reminder to everyone, this session upholds our principle of equal voice, shared stage. So, no one will get more or less time. So, every speaker has an equal opportunity to respond. Okey, itu untuk 1 jam yang pertama. Maksudnya 1 jam pertama kita akan bagi mereka peluang soalan yang kami sudah tetapkan. Jam kedua pula ialah kami beri peluang kepada semua audiens yang ada hadir pada petang ni untuk tanya soalan. QR sudah dipaparkan. Cumanya sebaiknya dalam buat soalan tu soalan yang general ataupun umum lah. Maksudnya satu soalan pelbagai parti boleh jawab. Elakkan kita tanya soalan macam kenapa JRS, kenapa barisan, sebab satu orang saya sempat jawab nanti. Jadi satu soalan yang pelbagai parti boleh jawab. Jadi semua ada inilah, ada ruang untuk menyampaikan idea tentang persoalan yang kamu utarakan. Okay, exactly. So let's make this a space for honest, constructive, and respectful exchange. All right. So let's get started with our first part of the Q&A. Remember, each response is limited to 2 minutes. Macam tadilah, kalau tergantung kami kasih stop saja.
So we'll give a short signal when you have 1 minute 30 seconds seperti yang dicakap tadi oleh Hemandak, dan kalau 2 minit sudah 2 kali. Okay, let's begin. Can we start showing the questions already? Alright, our first question touches on political culture and youth leadership. Sabah's growing number of political parties shows how divided and fragmented our politics have become. In such a divided environment, how can youth leaders help bridge these divisions and unite Sabah politicians around issues that truly matter to the people? So, cara dia, saya cabut satu, speaker akan jawab. Lepas tu saya cabut lagi, speaker akan jawab. Sebab kalau satu kali kami cabut 5, yang paling last dia untung lah. Macam tu, okay? So the first person to answer from PKR. Kan bias lah, memang dia terkeluar macam tu. Sengaja pada ni. Mula sudah kan ni? 2 minit dah. Bila Kasta jawab, orang akan start timer lah. Okay, alright. Okay, untuk soalan pertama, bagi pandangan kami di keadilan, yang pertamanya, kami kena sepakat bahawa semua parti di sini setuju untuk kita ada satu political stability, betul? Tak kisahlah parti lokal ke, parti national base ke, memang semuanya mahu stability politik. Itu yang nombor satu. Yang keduanya, how do we make the youth to be part of the bridging the perpecahan ini? Yang pertamanya, kita kena acknowledge belia Sabah tidak bodoh. Sangat pandai, sangat kritikal, so we don't mock them with our political rhetorics. Itu nombor satu. And how we evaluate politician? By their actions. So PKR sendiri, di bawah payung harapan, kita sudah buktikan, kita sudah walk the talk melalui bagaimana PMX sendiri menyatukan Malaysia di bawah payung kerajaan perpaduan. Dan itu dibuka, kalau ikut sejarah timeline ketika pemilihan Perdana Menteri pada ketika itu, pasca PRU 15, terbukti bahawa semua parti dijemput masuk untuk buat kerajaan. Dan sama juga kita buat di peringkat negeri, kita tidak kisah ni, yang pergaduhan dalaman, pergaduhan peribadi, tidak kisah. Kita buktikan bahawa kita boleh stabilkan kerajaan. So PH mau tak mau bekerjasama dengan GRS PH pada ketika itu untuk menjadikan politik Sabah stabil. So we walk the talk first, then the youth will make their actions. Kita tak payah dictate belia. Belia know what to do. Dan belia Sabah sangat pandai, sangat kritikal dan sangat-sangat lantang di social media. Sudah ke habis? 1 minit setengah. So what I do with 30 seconds? Okay, so seruan saya untuk soalan pertama ialah we have done our part as political party. Now it's your turn, youth. Anak-anak muda, social media, you have to amplify it and tunjukkan bahawa you can decide which party and which coalition yang boleh bawa Sabah ke mana yang kita mahukan, yang kita betul-betul harapkan. Thank you. Alright, thank you, right on time. So kita buat perubahan lah, 1 minit, satu thing, 2 minit, 2 thing. Alright. The next one. Tidak adil loh. Saya tadi lain. Tidak, sorry. Mohon maaf, okay. Tapi jawapan sangat bernas sudah. Okey, untuk parti yang seterusnya, soalan yang sama juga. PGRS. Ini macam scripted sudah ni ya. Sebagian besar saya sangat bersetuju dengan rakan saya, Saudara Farid. Kita perlu ada kestabilan. Itu kita punya asas dalam gabungan rakyat Sabah dan gagasan rakyat. Sebab untuk kita maju ke depan, untuk kita pastikan Sabah ini dapat maju dan membangun, dia kena ada asas kestabilan. Dengan kestabilan barulah kerajaan itu boleh memfokuskan untuk meneruskan legasi pembangunan dan kemajuan. Kalau kita didendangkan dengan politik murahan, politik yang bersifat dendam dan sebagainya, kita khawatir Sabah ini akan terus ketinggalan. So itu cabaran kepada orang muda. Bagaimana kita mampu untuk mewujudkan sebuah kerajaan yang kuat dan stabil dalam pilihan raya umum Dewan Undangan Sabah ke-17 ini. Kita tahu kerencaman parti-parti politik yang ada untuk bertanding dalam pilihan raya umum ini begitu banyak. Daripada GRS, BN, PH, Warisan dan pelbagai lagi. Banyak parti yang akan menawarkan diri untuk menjadi kerajaan dalam PRU DU Sabah ke-17. Tapi saya yakin dan percaya orang-orang muda mempunyai wisdom untuk menilai apa yang terbaik untuk orang Sabah. Kita tidak ada pilihan orang-orang muda. Selain
untuk mewujudkan sebuah kerajaan yang kuat dan stabil. Kalau kita mau cakap macam Sarawak, kita perlu ada kerajaan yang kuat, yang stabil, yang ada two-third majority. Dan insya-Allah gabungan rakyat Sabah dan coalitionnya mampu untuk menawarkan kerajaan yang kuat dan stabil insya-Allah. Saya tamat sudah. Okey, terima kasih. Okey. Speaker yang seterusnya, siapa yang akan menjawab? Warisan. Thank you, moderators. I sincerely believe we have come to a generation whereby this generation is all data driven. So your youth, I think you have access to banyak information. So you know better who to choose. Only when it comes to this coming election, yes, if you look at the surface, it's quite messy, but it is actually quite clear that when it comes to choosing a leader, when it comes to choosing your YB, you also have to look at who can be your chief minister, because a chief minister can determine how this wilayah can move forward. So just now my learned friend talked about stability. I agree completely, but look at the current government. The Sabah government has got two-third majority, but yet there are issues pertaining to unemployment rate being the highest in Malaysia. When it comes to labor productivity rate, actually we got minus 1.7% for Sabah. So meaning to say, just now I think Sabahan we know that Sabah ada masalah 3 serangkai. Tapi youth pun ada masalah 3 serangkai. Masalah dia ialah stagnant wage, job mismatch dan lack of skill. So ini akan diperbetukan jika warisan jadi kerajaan. Terima kasih. Okey, terima kasih. Okey, speaker yang seterusnya yang akan menjawab. Apko. Thank you. So the question is, there are more political parties in Sabah. Recently, ada about 30 parties yang akan bertanding macam tu. So how do we as youth make sure that there is no segregation or divide in our society? Well, that is very simple. Today we look at our youth leaders. We are leading by example. This is who we should become. Is that to have a healthy discussion and to have a healthy competitive environment where democracy can grow. That is why we as youth leader is important. Kalau kita bukan mereka panggil taksu politik, di mana ideologi mereka itu telah menjadi salah satu raja di kepala dorang sampai dorang mau impose their belief on other people. I truly believe that it is important for us to have our own belief, yet in the same time tidak memaksa kita punya belief dekat orang lain. Itu yang penting. So sebagai pemimpin belia, yang penting ialah kita jangan menggunakan sentimen agama dan juga sentimen kaum. Pentingnya kita menjadi demokrasi dan juga become a multiracial party. So I see the bright future is in the youth of Sabah where we can have this healthy discussion. Thank you. Thank you, Apko. Okay, the final speaker for this question. Star. Dia tengok dulu baru dia kasih tunjuk. Okay. Check. Okay. Thank you for the question. Now, for me, in my personal opinion, this is a true color of democracy in Sabah. Regardless berapa ramai parti pun, itulah pilihan yang kita ada dan itulah perbezaan di antara fahaman politik kita di Sabah. So kita kena raikan perbezaan ini dengan satu tujuan. Matlamatnya sama, untuk membangunkan Sabah. Kerana siapa yang mewarisi Sabah ini akan datang ialah kita, orang muda, dan generasi yang akan datang. Jadi saranan saya, kalau boleh, pemimpin-pemimpin saya, pemuda setiap parti, this is not the time for us to point finger, kau salah, ini, gini, gitu. No. This is the time kita revolusikan kita punya politik di Sabah ini, pemuda menjadi jambatan supaya tidak ada yang tertinggal dalam masa yang sama
kita boleh mencapai kestabilan politik dan juga masa depan Sabah yang lebih baik untuk kita semua. Sekian, terima kasih. Baiklah, sekarang selesai untuk soalan yang pertama. Sudah 5 yang jawab. Kita teruskan kepada soalan kedua. Ada 5 lagi yang belum jawab. Cuma urutannya kami yang random segala urutan. Oke, soalan yang kedua ialah gejala rasuah yang berterusan telah melemahkan keyakinan pelabur dan kepercayaan rakyat. Bagaimana parti Anda akan memupuk tadbir urus yang bersih, telus, serta ada accountability politik? Jadi itu soalan kedua. Sekali lagi, boleh untuk tidak jawab, tapi rugilah tidak ada peluang untuk sampaikan pandangan. Kita teruskan kepada yang jawab pertama ialah DAP. Saya persilakan. Okay, thank you. So, how can your party promote clean governments? I think one of the policy that we want to bring in this upcoming election is that we want to create a separate panel to actually choose the CEO or the GGM of the Sabah GLC. Okay, when we're talking about GLC, right, you have 2 segments. One is of course the management team. Okay, satu lagi adalah board of directors. Board of directors, yes, they are normally political appointed because GLC works for the government of the day, so they have to be following whatever direction the government wants them to go. But when we talk about the management, which is mostly headed by the CEO or the GGM, Group General Manager, sometimes they could be political appointed also, sometimes, okay? But sometimes diorang dipilih atas diorang punya merit. So saya rasa untuk kita bergerak ke hadapan, untuk kita punya pasal kita punya integrity dan juga accountability, DAP Sabah proposed that to set up a separate independent panel to actually choose and vet the GGM or the CEO of the GLC for Sabah, so that the GLC for Sabah can actually earn money for the state. Thank you. Baik, kita terus kepada yang kedua. PBS. Okey, terima kasih dengan soalan itu. Inilah soalan yang menghantui kita semua di sini. Di Parti Bersatu Sabah ini, kita menekankan accountability dan integrity. Dan di sinilah termasuknya segala apa bermasuknya kita selalu menekankan integrity of itu perkara itu. Jadi dengan ini seterusnya bagi pihak belia ini, saya percaya ini termasuk juga dari segi pembaharuan. Belia-belia di sini sebenarnya mempunyai peranan yang sangat penting. Apabila orang lama, dan saya tidak cakap sesiapa, sudah berlalu, generasi mereka sudah berlalu, generasi muda ini harus ingat di kita punya hati dan sanubari. Kita jangan ambil jalan shortcut, kita jangan amalkan politik wang demi masa depan Sabah yang lebih cemerlang. Dan itu sahaja jawapan saya. Sekian, terima kasih. Yang seterusnya pula jawab ialah PIS. Halo. Terima kasih atas soalan yang diberikan. Mungkin saya perlu menjawab sebab soalan itu pun saya dapat beberapa jam saja untuk saya mengamati. Jadi saya minta maaf sebab saya menulis dalam ini kertas lah. Oke, bagi Parti Impian Sabah, isu rasuah bukan sekadar masalah undang-undang, tetapi masalah nilai dan integriti kepimpinan. Sebab itu sejak dari awal penubuhan Parti Impian Sabah, kami sudah menetapkan bahwa politik mesti bersih, beretika dan bebas daripada politik wang serta kepentingan individu. Parti Impian Sabah komited membina urus tabir dan terus bertanggung jawab membina beberapa langkah utama. Pertama, semua pemimpin ahli jawatan kuasa wajib mengangkat ikrar bebas rasuah. Dan itu sudah pun kami lakukan tahun lepas sebagai bukti keberanian dan keikhlasan kami untuk memimpin dan integriti. Kedua, kami menetapkan had tempoh jawatan selama 2 penggal semua wakil-wakil rakyat. Okey, untuk supaya tempoh itu tidak terlalu lama lah. So itu saja, sebenarnya masih banyak. Terima kasih.
Seterusnya kita jemput Muda. Okey, rasuah ni memang sebenarnya adalah akar kepada semua masalah kita di Sabah. So dalam Muda kita propose beberapa perkara. Pertama, bukan sahaja penjawat awam kanan tetapi juga jawatan-jawatan lantikan ke dalam GLC, jawatan-jawatan kanan dalam GLC dan juga bakal-bakal calon yang akan bertanding dalam pilihan raya perlu membuat pengisytiharan harta. Itu pertama. Kedua, kita juga menyarankan, menggalakkan untuk akta pendanaan politik disegerakan. Sebab bila itu dapat dilaksanakan, kita akan dapat memantau semua sumbangan-sumbangan politik. So tidak adalah video-video yang mungkin akan keluar lagi selepas ini. Okey, itu saja. Dan yang paling penting untuk anak muda dan pemimpin muda, kena pastikan integriti itu kena bermula daripada awal. Bukan kita mau ikut acuan lama. Kita sebagai orang muda, kita kena berubah fikiran dan kita ubah mindset, kita tolak semua politik wang. Sekian, terima kasih. Dan yang terakhir, SAPP. Bagi SAPP, number one, struktur, protokol, very important. Kalau ada struktur yang rigid, lepas tu semua member ikut, semua public ikut, civil service semua ikut, susah corruption boleh masuk. Korupsi datang sebab ada kelonggaran dalam sistem, dalam itu birokrasi. Nombor satu. Nombor dua, even the best system will fail, you have the wrong people being inside. So, the next thing is you need to have the right person with the right capabilities dengan professionalism, dengan heart yang betul-betul mau fight, baru mereka boleh guna sistem yang bagus ini bagi tolong rakyat. Baru boleh clean, baru boleh transparansi. Kalau pilih orang yang salah, kau kasih dia apa-apa pun tidak guna juga. For example, ini I'm going to respond to a bit of a previous question. Terdapat satu jawapan bahawa kami kena pilih Kota Menteri yang bagus atau DCM bagi sebuah political party yang saya akan lawan di Likas. Ya. Jadi masalahnya, kalaulah voters, youth, you vote for a party because you want that person to be the chief minister, what will be the problem? Kalau konstituensi saya, saya mau Anwar, for example last time, saya mau Anwar jadi prime minister. Tidak apalah, pilih dia lah apa, saya undi saja. Dia bagus, tapi bawa dia bagus, macam mana? Jadi yang paling penting ialah siapa kandidat kamu. Kamu mesti pilih orang yang pandai buat kerja, orang yang tahu macam mana buat kerja, orang yang berani buat kerja. Kalau takut, jangan berani. Kalau berani, jangan takut. Sekian, terima kasih. Alright, thank you to SAPP. Alright, let's move on to our third question. Semangat toh? Okay, let's go. So our third question is, following the recent High Court decision affirming Sabah's 40% revenue entitlement under MA63, how would your party ensure that this right is fully implemented while maintaining cooperative relations with the federal government? And do you think Sabah should establish its own Inland Revenue Department as Singapore once did to strengthen fair and effective fiscal autonomy? So I remind again, 1 minute thing, 2 minutes, 2 kali. Alright. Who is the first speaker? PIS. Okey, saya. Okey, saya beri pandangan sedikit. Okey. Sebenarnya kita harus berani bersuara untuk menuntut secara lantang hak-hak Sabah itu seperti termaktub dalam Perjanjian 63. So, kenapa kita perlu rangka kerjasama yang kerajaan persekutuan itu? Sebab kita sebenarnya disebabkan kita meminta hak. Di sebalik mereka lah yang sepatutnya sebenarnya kekal berhubungan dengan kita. Kita tidak pernah buat masalah dengan diorang lah. Kalau yang seperti kita fikir. Jadi tidak perlu kita sebenarnya menubuhkan sesuatu jabatan hasil itu kalau kita sebenarnya tahu bagaimana kita mau menggunakan kekuatan ataupun otonomi kita sendiri itu dengan berani, bebas rasuah dan dengan ikhlas untuk melaksanakan apa yang sepatutnya diharapkan oleh rakyat.
So bagi saya itu saja jawapan daripada Parti Impian Sabah. Alright, terima kasih. Next speaker siapa? DAP. Alright. Hello. Okay. How would your party ensure? Okay. So, from DAP, at the cabinet level, at the federal level, we have Gobind Singh at the cabinet, which actually talking to Anwar, our PM. Gobind used to be Anwar's lawyer when the time he was at the jail, right? And we have already passed on our request, saying that do not appeal. So this is already the statement that DAP Sabah has given out, and we have already given it up to our top leadership to talk to Anwar to make sure that this 40% entitlement do not appeal and give it back to Sabah. This is what DAP at CDAP Sabah stands, and we've already passed on the message. Thank you. Alright, terima kasih. Speaker yang seterusnya yang akan menjawab, APCO. Thank you for the question. As we see here that fiscal rights is still a hot issue in Sabah due to the 40% entitlement, right? And we are here asking, how do we ensure that the Sabah rights is returned while we are maintaining cooperation with the federal government? For the past few years, APCO has been working closely with the federal government to fight for Sabahan rights. For example, we have moved to federal negotiation to ask for tuntutan MA63. Recently, a few years ago, the government also created the MA63 Technical Council, where Datuk Iwan Benedict is one of the chairmen to negotiate for tuntutan MA63. So this is why it's important for us to not just completely discard the federal government, because at the end of the day, Sabah is still in Malaysia. So it's important for us to maintain our sovereignty and respect Sabah's identity as part of Malaysia. So with the question, should we do Inland Revenue Department as Singapore did? Well, that depends, because like I said for the first time, that Sabah is still part of the Malaysia. Will the federal allow Sabah to create our own fiscal matters? Because we are paying tax to the federal government. Therefore, it is important for us to tuntut the 40%, which is sekarang ni Datuk Iwan Benedict sedang memperjuangkan untuk the AGC to not file an appeal to the Sabahan entitlement. So this is why it's very important for Sabah to have our autonomy as well, in the same time cooperating with the federal government, because we are still part of the Malaysia. Thank you. Okay, thank you. Our next speaker. Apa ni? SAPP. %40 case, saya memang sudah ikut ini case dari lama lagi. Sebelum dia file, saya pun ada join itu mesyuarat dengan Datuk Roger Chin dan lain-lain dari SLS. Sebenarnya, appeal or no appeal, it is out of the hand of the Sabah state government. It is in the hand of the federal government. So whether you pass the message or not, that is not enough. Yang paling penting ialah macam mana you mau fight walaupun dia appeal. Ya. So, if now we already won the case, they have 30 days to appeal. 17th of November is the last day to appeal. So, what's next? Kalau dia appeal, tidak appeal pun, what's next? How are you going to fight? So, you have to know how to draft the law, how to do the policy and the review. Every 5 do review. During the review, how do you do it without violating the federal constitution punya provision? So, YB yang akan datang ini, yang akan represent kami pergi berbincang, review dengan federal government ini mesti betul-betul pandai apakah undang-undang, apakah protokol. So, kalau Inland Revenue Board of Malaysia, saya lihat di Sabah, bagi saya dari segi undang-undang ini memang dalam federal list. So it is, in my opinion, unless you amend the federal constitution, it's not possible. Unless we can get two-third majority in the parliament, then perhaps that may happen. But even before then, we need to get 35% parliamentary representation for Sabah and Sarawak. Baru kami ada chance pergi fight ini. Itu sajalah. Sekian, terima kasih. Alright, terima kasih. Okay, our last speaker for this question, Warisan.
Thank you. First of all, I think we have come to a consensus that 40% is our rights. So for those who are new to this 40% claim, actually 40% is only applicable to Sabah. It doesn't apply to Sarawak. It doesn't apply to Peninsular Malaysia. So with the recent High Court decision, and I would like to quote actually, I'm not sure whether you guys have this judgment, on page 14, D, the judge said that a failure to pay the 40% entitlement by the Federation to the state of Sabah for each consecutive financial year for the period from the year 1974 to the year of 2021 is a breach of the fundamental right to the property of the state of Sabah. Meaning to say, all this while, the federal government have breached the constitution. So it is in the High Court decision that said that 40% is not mere rhetoric, it's not mere just talking, you know, we need to negotiate. No more negotiation. Implement now. There is no time for negotiation. The court has already stipulated the time frame. 90 days to selesaikan perbincangan, 180 days to start paying. And I just mentioned to Alison just now, all this while, the Fed will tell you, I will give you the most allocation to Sabah and Sarawak. Actually, it's not allocation, it's payment. Isn't it? Payment, because when it comes to payment, meaning the federal government owes us. It's not that we are, you know, you sympathize us, we are beggars. No, you have to pay us according to MSCG3. Thank you. Thank you very much. Okay, let's move on to our fourth question. I mean, is it 4? Yeah. It's on resource management. Yes. Oh, all right. Sorry. It's the numbering. All right. Our fourth question. Many leaders talk about Sabah deserving more revenue and autonomy, but few talk about how it will be managed once achieved. What systems or safeguards would your party put in place to prevent mismanagement and ensure every ringgit benefits the people? All right. The first person to answer this question, PKR. Okey, untuk soalan 6 ini dia berkait dengan pendapatan yang kita mungkin akan dapat atau akan dapat sebab mahkamah telah menentukan. Saya ambil angle 40% yang kita sepatutnya dapat. Alright? So, untuk keadilan PKR, kita ada satu conviction, kita yakin dan percaya pembayaran itu akan dibuat. Lambat laun akan dibuat. So, kita bersama-sama rakyat Sabah menuntut benda ini dilangsaikan dan diselesaikan segera. Tapi bagaimana kita memastikan resources tambahan ini tidak dihabiskan begitu sahaja? Keadilan mencadangkan, pasca PRU Dewan Undangan Sabah ini, mencadangkan satu tabung sovereign fund sebagaimana Sarawak dan sebagaimana Norway buat, untuk dana 40% dimasukkan dan dimonitor dan dilaporkan dalam Dewan Undangan Negeri. Kemudian diuruskan oleh teknokrat dan profesional sahaja untuk memastikan dana itu dimanfaatkan untuk pelaburan dan untungnya itu dipakai untuk pendidikan, pembangunan infra dan juga operasional dan juga pembangunan Sabah. Jadi dana 40% itu tidak hilang. Kita masih ada, kalau kita dapat, katakanlah kita dapat 40% itu 100 billion ataupun 80 billion. 80 billion ringgit itu parking dan invest, untung untuk kita guna untuk pembangunan. So kita masih ada dana itu sampai bila-bila. So that's how we gonna manage it. Dan kita pastikan laporan itu bukan lapor kepada CM Office tetapi lapor kepada Dewan Undangan Negeri. So katakanlah mana-mana parti di sini yang jadi pembangkang ke, jadi kerajaan ke, boleh bahas, boleh pertikaikan penggunaan dan juga operational itu tabung sovereign fund. Terima kasih. Alright, thank you. Next speaker, PBS. Thank you for the question. Soalan ini ialah mengenai revenue. Jadi persoalannya seperti apa yang saudara kita dari PKR cakap tadi. Kalau
saya cakap kalaulah kita dapat 40% itu, apa akan terjadi? Jadi kita mau lakukan secara betul dan bukan secara sembrono yang dikatakan. Apa yang saudara kita dari PKR cakap tadi mengenai sovereign fund itu memang betul, saya setuju. Karena ia membolehkan accountability dan credibility itu fund tersebut dijaga dengan betul. Tapi kalau boleh, janganlah ada parti dari seberang menjaga fund itulah. Boleh, betul gak? Sebab saya tahu memang ada rasa yang tidak apa, tetapi kita orang Sabah perlu menjaga itu. Dan bukannya hanya dari parti, orang-orang Sabah menjaga fund untuk Sabah. Dan itu jawapan saya. Okey, terima kasih PBS. Speaker seterusnya, Star. Okey, bercakap mengenai revenue tersebut, saya setuju dengan pandangan rakan-rakan panel speaker di mana kita perlu wujudkan satu sistem di mana melahirkan satu sovereign fund. Dan dalam masa yang sama, kalau kita tengok pada peruntukan perlembagaan di mana ada dinyatakan 40% itu perlu direview. Dan kalau kita tengok juga di peringkat persekutuan, kita ada laporan PSC. Kenapa tidak di Sabah kita buat juga kita punya PSC consist of adun daripada pembangkang maupun kerajaan supaya kita boleh sama-sama review apa yang dibelanjakan, bincang di DUN. Pasal ini DUN kita punya. Jadi kenapa kita mau dengar lagi orang lain cakap? Jadi kita boleh buat benda itu bersama, check and balance di antara pihak kerajaan maupun pembangkang supaya kita boleh spend the money to the people for our infra, for our future. Thank you. Okey, terima kasih. Speaker yang seterusnya. Muda. Okey, kalau muda bersetuju dengan pendapat PKR. Cuma sebenarnya apa yang lebih penting adalah apa sebenarnya perancangan yang kita mau buat menggunakan duit itu. Kalau duit ada tapi tidak ada perancangan yang jelas pun sama juga. Last nanti duit tu entah ke mana, entah hilang macam mana, pembangunan tetap masih juga sama seperti yang sebelum ni. So yang paling penting selain daripada ada sovereign fund untuk manage, dan kita pun laporkan juga kalau boleh ada PAC di Dewan Undangan Sabah, tapi kerajaan juga kena keluarkan apa perancangan strategik jangka masa berapa lama, 10 tahun, 20 tahun yang mereka mau buat, yang mereka mau rancang menggunakan dana yang sudah, dana tambahan yang akan ada nanti. Sebab pada saya itu yang lebih penting. Kasih. Okay, our final speaker PGRS. Terima kasih. Untuk rekod saudara-saudari moderator, saudara-saudara, Kerajaan Gabungan Rakyat Sabah telah pun berjaya meningkatkan hasil negeri mencecah 7 bilion dan dijangkakan, saudara moderator tolong kawal kita punya audiens, tolong kawal. Kalau tidak saya tidak boleh bercakap. Audiens boleh hormat panel-panel kita ya. Sebab saya datang hari ini, saya menghormati saudara moderator dan penganjur yang sebut secara jelas peraturan yang tidak akan mengganggu apa-apa perkara yang disebutkan ya. Boleh jamin gak tu saudara moderator? Boleh janji? Boleh. Okey. Kerajaan Gabungan Rakyat Sabah telah pun ada rekod dari segi kutipan hasil mencecah 7 bilion dan tahun depan akan lebih banyak peluang itu dan potensi itu kita akan dapat. Ini adalah rekod dan juga potensi yang boleh kita tawarkan kepada rakyat khususnya orang muda. Dalam soal pengurusan kewangan saya sangat bersetuju dengan pandangan PKR, dengan pandangan STAR dan juga dengan pandangan muda untuk kita pastikan saluran pengagihan dana yang diberikan kepada rakyat itu terus sampai kepada orang-orang muda khususnya seperti mana yang sedang in progress dilakukan oleh Kerajaan Gabungan Rakyat Sabah untuk memberikan khidmat kepada pelajar, kepada orang-orang susah, B40, miskin tegar dan akhirnya akan menjadikan orang Sabah lebih bernilai dan bermakna. Terima kasih. Baiklah, itu untuk soalan yang ke-6. Pihak penganjur juga mohon untuk semua
audiens kita hormati majlis kita pada hari ini lah, untuk tidak ada gangguan ketika panelis lain yang tengah berucap macam tu. Jadi kita teruskan kepada soalan yang seterusnya. Sekali lagi boleh untuk skip kalau tidak mau jawab. Dalam tema overcoming divisive politik, menghadapi mendapati masalah politik perpecahan. Ramai anak muda sudah muak dengan politik perkauman dan keagamaan yang sering berlaku di Malaysia. Apakah pandangan anda tentang perkara ini dan bagaimana pemimpin belia di Sabah boleh membantu mengakhiri politik yang memecah belahkan serta bekerjasama untuk merapatkan jurang etnik, agama dan wilayah? Jadi seteruskan, speaker yang pertama ialah dari PGRS. Okey, saudara-saudara, sekarang kita dalam tempo kempen. Dalam media sosial kita dihiburkan, kita diberikan dengan pelbagai input tentang media sosial berkaitan dengan isu yang dilontarkan oleh moderator. Kita tahu ada pemimpin tertentu yang mengangkat isu perkauman dan agama. Ini tidak betul. Ya, kita tahu dalam kalangan cyber troopers pun ada, tapi itu cyber troopers yang bukan dalam kalangan pimpinan tertinggi. Ini saya risau. Kalau ada kalangan pimpinan tertinggi parti yang akan bertanding dalam pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri Sabah yang akan datang, yang sentiasa memainkan sentimen kaum, sentimen agama, saya khawatir ya, perpecahan demi perpecahan akan berakar dalam kalangan orang-orang Sabah. Sebab itu dalam kempen yang akan datang, khususnya pemimpin-pemimpin muda dan orang-orang muda belia yang ada di luar sana, kita tampilkan politik hikmah, politik ilmu yang akhirnya akan memberikan kebaikan dan juga kemaslahatan kepada kerajaan dan juga negeri Sabah. Terima kasih. Baiklah, panelis yang seterusnya ialah Star. Saya persilakan. Okey. Baik, bagi saya kita seperti Saudara Azrul katakan tadi, kita sering ketika ini waktu kempen didendangkan pelbagai isu ataupun topik termasuk agama dan lain-lain demi meraihkan undi daripada kalangan kita. Namun kita kena ingat, walau apapun perbezaan, tidak kira pandangan parti politik, perbezaan etnik, perbezaan agama dan macam-macam, satu saja kita punya goal sepatutnya yang kita perlu fokus. Adalah yang pertama, kita ingin mencapaikan kestabilan kerajaan yang padu. Dan kedua, membangunkan negeri ini tidak kira apapun daripada luar untuk mengganggu-gugat kita. So ini penting. Dia beyond bangsa, beyond agama, beyond suku kaum. Sebab kepentingan ini bukan untuk sesetengah kaum saja. KDM ke apakah, tidak. Ini adalah kepentingan dan juga masa depan untuk semua. Jadi saya rasa kita boleh ignore benda-benda yang macam tu. Jangan hanya fokus kepada konten-konten 1 minit di sosial media, sebab itu tidak menggambarkan keseluruhan benda. Apa yang kita perlu tumpukan adalah untuk membangunkan negeri ini dan kita perlu wujudkan kestabilan politik di kalangan kita. Terima kasih. Baiklah, yang seterusnya saya jemput PBS. Terima kasih atas soalan. Saya rasa PBS adalah yang paling betul untuk menjawab soalan ini. Kerana Parti Bersatu Sabah ini lahir melalui berbagai kaum dan berbagai agama. Jadi inilah inti parti yang Parti Bersatu Sabah selama ini perjuangkan. Tapi dari segi konteks pemuda ini, pemuda atau belia sebenarnya harus menjadi jambatan ataupun benteng kepada semua unsur-unsur yang datang dari segala tempat. Sebenarnya di Sabah ini kita hidup dengan secara harmoni. Kita tidak mempunyai masalah, duduk sama-sama, makan sama-sama, jalan sini sama-sama. Malam pun pergi sama-sama mencari makanan dan minuman. Jadi dari segi itu, orang-orang muda sebenarnya sangat muak dengan segala sesuatu perpecahan politik di sini. Jadi saranan kami di Parti Bersatu Sabah dan secara generalnya ialah belialah yang harus menjadi benteng kepada segala unsur-unsur dan anasir jahat ini. Sekian, terima kasih. Panelis yang seterusnya ialah dari DA. Okay, for this question, right, untuk kita punya anak muda, I think we need to be brave. When I say brave, dia dari segi angle macam ni. Saya tahu setiap parti
akan mempunyai orang yang ekstrim. You cannot run away from this, whichever party, including my party. Okay? And when this leader, they come out and they try to woo the young people and say, using this kind of extreme words, I think the young people, we need to be brave. We need to be brave and say that, no, this is not right and I will not support this kind of politics, especially in Sabah. Saya faham, bila anak muda masuk politik, bila ada ketua-ketua yang lebih tua dan juga lebih matang dan juga lebih ada posisi dalam parti, bila diorang sebut sesuatu yang tidak berapa betul, anak muda mungkin akan takut untuk bersuara dalam parti, betulkah tidak? Kan? Kerana takut mungkin tidak dapat jawatan dan lain-lain punya hal. You are scared that you are being cut off by the party because you don't agree with the leader. I think that as a young leader, you should stand up for what is right and to not subscribe to extreme leaders within the party. Thank you. Seterusnya panelis yang terakhir untuk soalan ini. PKR. Okey, untuk mengenai overcoming divisive politics. Kenapa ada division? Division berlaku kerana ada kesenjangan, iaitu ada gap. Ya, so di Sabah ini bila ada gapnya itu saya referring to economical gap, social economical gap. Di mana ada yang susah, ada yang senang, ada pertengahan, kelas pertengahan dan ada yang well off. Baik. Jadi untuk mengurangkan, meminimakan kesenjangan ekonomi ini, kita hanya ada dua option sahaja yang kita boleh buat. Yang pertama is urbanization. Maksudnya kita kena bangunkan kawasan-kawasan luar bandar, pastikan infra jalan, air, current semua okey, pekerjaan semakin baik, gaji semakin baik untuk menaikkan taraf ekonomi, sosioekonomi. Yang kedua ialah social mobility. Kita perlukan anak-anak Sabah dari kampung ke, dari pedalaman ke, ada akses untuk menaikkan tahap sosial mereka. Maknanya daripada kampung mana pun dia boleh dapat akses kepada pendidikan yang paling berkualiti agar dia dapat masuk universiti yang berkualiti dan dapat kerja berkualiti dan gaji yang bermaruah. Itu paling penting. Jadi kita perlu kejar dua ni untuk pecahkan tembok divisive politics. So itulah perjuangan keadilan bawa selama ini, kebenaran dan keadilan yang kita insya-Allah boleh bawa di Sabah. Kerana dengan adanya fokus kepada pembangunan dari segi income negeri, perjuangan kita untuk 40%, insya-Allah kita boleh fokus on social mobility pertama dulu. Bagi pendidikan yang baik untuk anak-anak kampung jadi orang lebih baik, pekerjaan lebih baik, pendedahan yang lebih baik, kita boleh bangunkan rakyat Sabah. Sebab urbanization mungkin ambil sedikit masa. So itu melibatkan infra melibatkan banyak kerja-kerja yang fizikal, tetapi social mobility kita boleh buat segera. So bagi saya untuk pecahkan tembok politik yang memecah belah ini bukan sebab agama, bukan sebab bangsa, tapi sebab taraf ekonomi kita. Itu kita perjuangkan bersama-sama. Terima kasih. Alright, terima kasih kepada speaker. We move on to our next question pasal pride, rights and shared responsibility. Alright. The phrase Sabah for Sabahans has long been used to express pride and protection over Sabah's rights and identity. What does this phrase mean to you personally, and do you think it is time to shift the focus towards Sabahans for Sabah, emphasizing shared responsibility and contribution instead of entitlement? So who's our first speaker? Warisan. Okay, thank you, moderators. Maybe I will just simplify what I want to say for this question. So basically, when you hear about a politician shouting that Sabah for Sabahan, it means we are all Sabahan, the state must do something for me, isn't it? But when it comes to Sabahan for Sabah, it means that we are all Sabahans. Like today, all our learned friends here, including myself, we are all Sabahans. We want to do something for Sabah. So think of your calon at your respective area, okay? Regardless of his or her political party, think of the calon. Whether or not this person truly represents what you want. If yes, vote for him. Even though I come from Warisan. Because today I won't tell you you have to vote for me because I'm a Chinese, because I come from Tawau, because I'm educated. No.
I think people are now more informed, especially voters. They are now more informed that who they are going to support. It's just that you have to really evaluate these persons, whether he really practice or he or she practice what he or she preaches. We are, I think, except Muda and PIS, I think we are all, we have formed government before. Maybe the formula is a bit different. Warisan used to be with DAP and all that, but now different already. But think of the track record for Sabah. Under whose administration do you think is better? And for the past 5 years, think for yourself. Compared to 5 years ago, are you better off? If yes, you can continue to choose this government. If no, vote for the previous government. All right, thank you. Our next speaker, APCO. Thank you for the question. It is very important for us to know our calon, what is their goal and what do they want to fight. So Sabahans for Sabah means that we are currently fighting for our rights, and that is very important for us to know. So about Sabah for Sabahan, should we shift to Sabahans for Sabah? The answer is, it depends on what you truly believe in. If you are a Sabahan, you want to fight for Sabah rights, and therefore this slogan is for you. But I think we are all gathered here today with one goal, which is we want the better future for our state. And it's not wrong to think that way. Therefore, I think Sabahans, we should actually become arrogant and selfish to ask for our rights. For so long, Sabahans have been looked down upon, degraded by people. They call you, oh, kamu mungkin masih tinggal atas pokok, kamu punya pemimpin semua ialah orang kampungan, dorang tidak tahu ini apa semua. So that is why, as Sabahans, we need to rise. We as voters, we have become smarter. So we must embrace this. Saya rasa orang muda sekarang pun, we are more informed, like one of our panelists have mentioned. When we have become informed, we now know what kind of calon we must vote for. And if the calon is not actually fighting for your rights, they're just fighting for their own benefits, it's time to rethink your calon. So it's, in conclusion, it's very important for us as Sabahans to unite in order to make our goal happen, which is Sabah for Sabahans. Thank you. Okay, thank you. Our next speaker, PIS. Oke, terima kasih. Mungkin sebelum ini bagi pandangan saya lah, secara umum, selama ini mungkin Sabah ini memberi kepada memberi kepada sesiapa saja setiap harta dia, kekayaan negeri Sabah itu, sebab itu Sabah for Sabahan. Tetapi ada baiknya sekarang ini kita bilang kita yang menjaga lagi kita punya hak itu, sebab semakin hari semakin tipis sudah kita punya kekayaan. Sebab itu kita bersetuju bahwa kalau Sabah for Sabahan itu adalah sebenarnya untuk kita yang berjuang dan mempertahankan, dan setuju kepada pemudi daripada APCO yang mengatakan bahwa kita harus mempertahankan kita punya hak sebagai anak-anak Sabah, bukan kita menggadaikan kita punya hak. So itu saja dari saya. Terima kasih. Oke, terima kasih. Speaker yang seterusnya, Muda. Saya juga berpendapat bahawa slogan Sabahans for Sabah itu lebih baik. Kenapa? Sebab kita sebagai orang Sabah, kita sebagai orang muda, generasi muda di Sabah, kita mesti tanya diri sendiri sebenarnya, apa yang kita boleh buat untuk Sabah? Kita minta yes, tapi at the same time, apa sebenarnya sumbangan kita sebagai rakyat Sabah kepada Sabah sendiri? Meminta saja tanpa buat apa-apa pun tidak guna juga. Dia kena dua hal lah. Kau minta dan kau juga buat, supaya kita semua sama-sama, bukan sesetengah orang saja yang berjuang, tapi kita semua pun berjuang untuk apa yang bagus untuk Sabah. Yang itu pertama. Dan kedua, kalaupun mungkin kita kalau yang pemimpin muda, mungkin kita ada perjuangan kita dalam parti, tapi anak muda di luar sana, selain daripada tanggungjawab kamu untuk memilih pemimpin, sebenarnya yang paling penting pada saya adalah untuk memastikan kamu memilih pemimpin berdasarkan apa sebenarnya visi dan misi dia untuk Sabah.
bukan sahaja untuk kawasan yang dia mau wakili, tapi juga untuk Sabah keseluruhan. Kenapa? Sebab apa yang kita buat hari ini, kita tidak akan nampak hari ini ataupun besok. Kita akan nampak 10-20 tahun akan datang. So pilih pemimpin yang mempunyai visi yang jelas. Sebab apa yang dia akan buat hari ini, semuanya untuk Sabah akan datang. Tanpa itu, apa pun yang kamu cakap dia buat sebelum ni pun, kita bercakap pasal government dulu lagi bagus daripada government sekarang, mungkin pada hari ini mungkin itu tidak lagi terlampau relevan. Tapi yang paling penting akhirnya adalah kita sendiri memilih pemimpin yang kita mau untuk masa depan. Thank you. Terima kasih. Okay, our final speaker, SAPP. Sebenarnya, Sabah Persabahan, this phrase sudah kami SAPP guna lebih kurang 12 tahun kah? Tapi kenapa sekarang ada momentum? Sebab rakyat sudah muak, rakyat sudah penat. Apa yang kami mau sekarang? Sabah Persabahan ini, kebanyakan ini politician, mereka cakap ini macam empty rhetoric. Ya, you cakap Sabah Persabahan, apa-apa yang kamu mau fight ini? Apa-apa ini Sabah Persabahan? Sebenarnya bagi kami SAPP, Sabah Persabahan ini maksudnya owning your future. Mempertahankan hak dan masa depan kami semua. Termasuk belia-belia sini. Kan, rumah kita jaga. Takkan kunci kasih orang lain. Kan, this is our house, this is my house. I know what's my problem in my house. Saya tahu ini pipe bocor, itu pipe bocor, itu wiring ada masalah. Takkan saya punya neighbor jirannya, ini wiring nih ya, bukan wiring masalah nih, ini mungkin itu crack bah, sana yang kena. Kau bah bulak, kau siapa nih? Kau neighbor bah, kau bukan rumah saya, kau bukan family saya. Kan, so number one is rumah kita jaga, tapi kunci mesti sendiri ambil, jangan kasih orang lain. Number one, number two, dignity. Sabah Persabahan ini adalah supaya kami Sabahan ini not just like semia friend kawan dari APCO ini, we are not your kena pijat-pijat dari kau bas. Dulu saya di UK pun, saya pun kena orang-orang KL lah. Oh, you dari you tinggal di pokok. You kena sampan nggak pergi sekolah semua ni? Yeah, we have faced it many times, but I always tell them, Sabah Persabahan ini, you show them you respect MS63. You respect our original position as agreed upon by our forefathers when MS63 was signed bila Malaysia telah ditubuhkan pada tahun 1963. Cukuplah. Sabah Persabahan ini bukan empty rhetoric. Ini kami punya pride dan Sabah Persabahan yang betul benar-benar masa Persabahan ini, mereka akan tahu apa yang paling bagus untuk Sabah. Itu. Alright, thank you SAPP. So, due to time constraint, kita sampai sini jawapan, part 1 kita. We will go to our part 2 yang dimana questions from the floor. So, we have collected your questions. Each response will again be limited to 2 minutes. We'll prioritize general and issue-based question, something that all parties can reflect and reflect together lah. So, same system also, 5 per question. Okay? Tapi ini kita kasih display sejarah, but what I have here will be the first question from the floor. Jadi soalan yang pertama ialah dari Anonymous juga, tidak tahu ni siapa. Semua pernyataan dia macam ni. Semua senior politician era dinosaur iaitu baby boomers patut bagi laluan kepada pimpinan baru yang lebih muda Gen Y untuk menggalas tanggungjawab memimpin. Komen. Kita beri kepada warisan dulu. Okay. First of all, I disagree that kita perlu kasih baby boomers bagi laluan kepada pimpinan baru yang lebih muda just because they are younger than them. Don't assess a leader based on their age. Don't assess a leader based on his or her religion. Assess a leader based on his merits. So kalau leader itu walaupun usia dia tinggi sikit, tapi yang penting jiwa dia masih muda.
Takkan kita punya PMX walaupun dia 70 plus, tapi dia tiap-tiap hari pergi jogging. That's why dia punya jiwa masih muda, kan? So I don't think kita perlu discount contribution yang telah dibuat oleh pemimpin yang lama. Cuma kita perlu ada generasi yang akan datang. So meaning to say we have to keep on producing new leaders. So long the party gives young leaders a chance to speak up, a chance to participate in important matters, meaning to say young leaders dalam parti itu mesti ada satu seat at the adults table. Itu paling penting. Sebab kita di sini semua yang, tapi kita perlu tahu parti siapa yang beri chance kepada anak muda, yang boleh buat dasar, yang boleh participate dalam hala tuju parti itu. Dan paling penting sekali, yang boleh set dasar dalam kerajaan yang akan datang. Terima kasih. Baik, yang seterusnya PIS. Soalan yang sama. Saya kan masih muda, macam mana mau jawab, Pak? Belum sini ya lagi. Oke, skip lah. Oke, baik, kita skip star. Okey, baik. Saya rasa soalan ini sangat dekat dengan semua yang hadir dan juga pimpinan-pimpinan maupun saudara-saudara daripada komponen parti yang lain yang berada di atas pentas. Saya setuju dengan rakan daripada Parti Warisan di mana kita tidak boleh deny sumbangan pemimpin-pemimpin kita yang terdahulu. Namun begitu, kita kena reflect balik kepada realiti yang sebenar, di mana pengundi muda 53%. Kita tidak minta, kalau boleh, transisi itu perlu berlaku sekarang. Kalau bukan sekarang, bila lagi kan? So transisi itu, kita tidak minta 100% semua orang muda. Kalau boleh, saya sarankan semua parti-parti politik, this is the time, buatlah transisi itu untuk generasi yang ini dan juga generasi yang akan datang sekurang-kurangnya. Pada PRU kali ini, kita mahu melihat sekurang-kurangnya dalam 30 hingga 40% kursi-kursi yang ada di Sabah ini dipertandingkan oleh mana-mana parti politik adalah di kalangan orang muda. Sebab kenapa? Macam saya cakap tadi, transisi itu perlu berlaku sekarang dan bukan lagi tahun depan atau masa depan. This is the time, this is our future. Thank you. Seterusnya. Komen saya straightforward. Seperti saya setuju dengan saudara Justin Wong dan juga semua rekan-rekan saya tadi. Tetapi saya mau tambah lagi satu poin. Kalaulah orang muda itu tidak pandai buat kerja, is equal to zero. Kalaulah orang tua tidak pandai buat kerja, itu sama juga. So like what Justin said, it is not what's the age. It's not the age, bukan umur. Yang paling penting ialah pandaikah buat kerja, beranikah buat kerja. Kalau tidak pandai, tanya. Jangan takut-takut, jangan malu-malu. Yang paling penting, sabar. Kalau you takut, janganlah tanding. Kan? Tapi kalau kau berani pun, walaupun, okay, saya faham juga, bukan semua politician atau youth, mungkin you tidak faham atau pandai understand a lot of things. That's fine, that's okay. Belajar, it's okay, we are still young. Kami belia, belajarlah. Bagi laporlah khusus di UMS, online course semua tu boleh belajar. Dalam bahasa Cina, 活到老学到老. Maksudnya belajar sampai tua. It's okay, learn, forever learn. Tua sudah pun kena belajar, apalagi kami muda. Belajar sampai pandai supaya kami boleh serve Sabah dengan semua kami punya tenaga, energi, masa, semualah. Sacrifice semua untuk Sabah. Terima kasih. Oke, yang terakhir. BS. Bagi saya ini bukan soalan, ini dia minta komen. Kan? Jadi saya akan berikan sedikit sebanyak komen di sinilah. Senior politician era dinosaur
Maksudnya zaman dinosaur ke itu soalan dia itu? Namun tidak apa, saya akan hurai sedikit. Bagi saya setuju dengan pendapat panel sekalian bahawa sebenarnya usia itu bukanlah had kepada segala sesuatu itu. Namun pemuda-pemuda di sini, apa yang saya introduction tadi perlu kita ingat. Kita harus diberikan ruang dan kepercayaan. Tetapi ruang dan kepercayaan itu adalah diperjuangkan. Kita tidak entitled untuk dapat apa segala di dunia ini. Belia-belia di sini, kita kedatangan semua itu bukan hanya percuma. Jadi kita mesti memperjuangkan segala itu. Kalau kita rasa kita lebih baik daripada politik era dinosaur ini, kita sama-sama untuk kasih tumbang mereka. Boleh ke itu? Jadi dengan itu saya rasa kalau saya punya komen, begitulah komen saya. Thank you. Okay, terima kasih. That is it for the first question from the floor.